Televidente un feliz anochi, bon bini den otro edicion di bo programa Rumbo di Nos Kompas. Den e programa aki Minister Presidente di Kòrsou Gerrit Schotte a hasi un bishita serka señora Zutsaldra Willems, mama di dos yu, un mucha hòmber di diesnuebe aña i un mucha muhé di shete aña. Señora Zutsaldra ta gana su sèn dor di kushiná i bende kuminda ku entre otro Kolegio Chaya Willems. Laga nos mira kon e bishita aki a bai. Nos honra mama, ah, riba su dia mama. Tende señora duna un trado duro. E kushina ta kayente, ta duro pero ta dushi si. Pero bo ta traba bo mes, bo ta doño di bo mes, bo mes negoshi. Exactamente. Anto bo a komand'é Korpodeko, nos banko di desaroyo, ta un di bo suportnan. Si, sigur. Pa kuantu aña kaba? Ah, resien. Resien? Des, resien, resien, resien. Ke mester den maneho di e gobièrnu aki. Si. Ok, ke men ba haña un lening chikitu. Si. Pa bo kuminsá, anto kos ta kanando. Kos ta kanando, si. I kon, kon e kos ta bai? Bo ta kushiná, bo ta entregá e kumindanan? Si, mi ta kushiná, anto mi ta entregá e kumindanan. Kuantu kuminda bo ta saka pa dia? For ku skol apart, pa dia dependé, dependé. Binti, bintisinku. Bo ta saka pa dia? Si, mi ta saka mi dia. Esei no mi a saka mi dia. Ok. Ke men bo grens, anto bo por paga bo debe, bo lening tambe? Si. Anto kiko, kiko base ku e lening? E lening. Ki bo a kumpra ku e lening? Stof. Stof. Si. Oh, pero ta un stof di kas? No, e ta un stof eigenlijk di kas si, pero ki ta pasa ta ku e. Burnernan? E burnernan ta grandi, dus. Ok. Tur kuater ta grandi? Si, tur kuater ta grandi. Normalmente bo ta haña dos chikitu, dos grandi. Hende nan por skohe? Si, tin e variedad ku nan por skohe. No, mi mes mi a mal kustumbrá nan di un banda ku nan ta wòrdu, nan ta rabia ora nan no tende di mi òf ku mi no tin kuminda. Si, pasobra mi ta bisa nan kiko ta e menú ku mi tin. Dordat ku mayoria kaminda ku mi ta konsentrá riba dje ta kamindanan ku ta difísil pa nan por sali pa kume koi pone. Pues asina, si mi tin un por ehèmpel un papaya stobá, mi a pone un tukuné, un steekje wea, tòg ta bira stobá ku batata machiká. Dus un aros, un batata machiká. Ok, nan tin kuantu choice tin pa dia? Tres, kuater? No, Dos. dos. Ta mi so. Ta mi so. Ok, ok. Anto kon grandi? Nos por sinta? Sigur. Kon grandi bo ke pa e negoshi bira? E negoshi, mi ke pa e negoshi amplia, den e sentido di ku mi ke keda focus riba e muchanan. Sinta dushi. Mi ke keda focus riba e muchanan. Si. Mi ta, e skol ku mi ta bende kumida kuné aktual. E skol ku mi ta bende kumida kuné aktual, no ta tur mucha ta haña kumida. Mi ta vende hopi great si, ku esnan ku ta haña kuminda ku nan mayor ta paga e opvang, nan ta kompartí ku e otronan ku no tin. Dus no ta tur mucha ta kome. Den e prijs di opvang, e opvang tin e prijs, e gastu di e kuminda in kada? Si i no. Si ta nifiká ku. Si bo ta paga e montante pa baña kuminda e ta apart, anto si bo ta paga pa yu kome pan so e ta otro atrobe. Dus esei no tin ta maken ku ami ora, esei ta e opvang mes. Dus si bo ta paga pa bo kome, anto ri bo ta pone algu extra riba dje. Ta orguyoso di bo mama? Si? Kuantu aña bo tin? Shete. Unda bo ta bai? Kua skol? Moeder Angela Cesaro. En kua klas bo ta? Tweede? Number tres. Number tres ta tweede, to? Eerste. Eerste? Si. Anto, bo sa kon duru bo mama ta traha pa kria bo? Si. Kuantu yu? Dos. Dos. E ku? E su homber, si, e su homber si no tin. Mas grandi. Si, just nueve. Abo sa ku lokual bo ta hasi bon di tòg hasi un trabou desente, anto honra tur lokual ta bo debernan komo mama. Pa bo yu, pa bo yu homber, pa bo kas. Pa e respet ku bo ta gosa di dje den den bo bario. Anto mi ta kere e e e sirkulo ei ora nos haña tende e informashon ei nos a konsiderá ku bo tin ku ta e mama ku bo minister president awe ta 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 prepará algu. Eigenlik atrabes di bo nos ta yama un danki na tur e mamanan ei fonan ku ta kumpli Ku e tarea aki ku ta bosan so sa kon hasiel. Un tin un tata ku por bisa bo kon ta un bon un bon mama, anto mi ta kere ta esei ta lokual awe nos ker a hasi. Ta p'esei tin un un regalito ku nos ker a trese pa bo ku ta honra tambe. Anto na nos bisa nos hasié huntu ku bo yunan. Dushi, un di no di bai mañan punda bai buska nada pa kumpra pa mama, pasobra tio yuda bo. Ha? Kere ku nos a sinti ku den bo tin un persona balioso ku no solamente ta un bon mama pa bo yunan, ta un bon mama pa e parti ku bo ta kontribuí den e bario aki, pero ku bo ta un, a nos bisa un entrepreneur chikitu, un micro komersiante ku sa di tur dia bèk di nobo buska bo pan di kada dia pa bo kria bo kas, pa bo kria bo yunan i duna nan e bon ehèmpel. I mi ta kere ta esei ta e kos mas importante i no tin nada mas pa nos di tende ku nos Banko di Desaroyo, den e kaso aki Korpodeko, ta e banko ku ta hungando un ròl den esaki pasobra nos a bisa Korpodeko, nos a tin reunionnan ku henter e bestuur di Korpodeko un par di luna pasá i nos a bisa nan nos ke tende kon Korpodeko ta yuda e mikroempresario bira un empresario. Kaminda nos ta konfia e plannan ku boso tin. Anto wak un plan chikitu, un plan ku na un dado momento e resultado ta asina positivo den direkshon di e trabou ku bo ta hasi, ku bo ta hasi tur dia eigenlijk diferente yu di diferente mama òf tata bo ta hasi nan kontentu ku e trabou ku bo ta hasi. E goso mas ku mi tin di tur ta ora ku bo himba e kuminda. Un bo ta mira e muchanan ta keda grita. Esnan ku no tabata sa ken ta sai ta tur sa ken ta sai di ora aki. E ta un goso hopi dushi dikon pasobra mi ta siente ku hopi amor sin gaña. Uniko kos si mi a konhuntamente ku e hof di Chema Maduro mi a traha un karta pa Minister Jansen e tempu ei si mi no Sí, ta di era. onderwijs. Sí, anto lamentablemente ta di bisa si ku nan a pèrdè e karta. E karta tabata pidi ku si e skol por a wòrdu yudá pa tur e muchanan por a kome. Anto mi tin un otro, dus ku mi ta tin di seis ku mi a saka, dus mi no sa si ku mi por. Klaro, klaro. Mi ta zòrg pa e minister interino ku tin awor aki haña e karta den su man. Anto na un dado momento, en todo kaso, tuma nota di lokual ta e petishon. Esei no ke men ku e petishon ku ta wòrdu pidi ta algu ku por wòrdu honrá, pero en todo kaso bo prome minister ta zòrg pa minister Monk hañ'el, anto ku na un dado momento, en todo kaso, e por wòrdu tratá, anto e persona, e skol por haña un kontesta, sea positivo òf negativo, den e kuadro aki. Pero mi ta kere mas importante ta ku Zaida Sketchen awe ku ta un mikroempresa den nos pais, ta un ehèmpel di un mama ku no ta warda trabou yega seke dje, e ta sali bai buska e trabou. Awe ta e mama ku nos ta honra, nos gobièrnu ta honra komo un di e mamanan ehemplar, pero awe nos por skohe muchu, nos a skohe un, hinka bo den e spotlight ku bo meresé, hinka bo kas ku bo famia, ku bo yunan den e spotlight ku bo meresé, anto di e ehèmpel bunita ku bo tambe ta. So apart di ta e mama ku ta buska tur dia pa traha e trabou bunita ei, bo ta un mama ehemplar tambe, manera mi a bisa kaba ku ta e mikroempresario ei. Mi ta kere si kada un di nos un dado momento ku e e mi ta kere ta bo ta bo ideanan. Anto mi ta kere niun idea ku bo tin bo no a para pa niun hende bisa no e koi ta imposibel No, pa mi bo no. entiende, mi entiende, mi No, entiende. pero ba ba zeta Sí, dor. sí, sí. I esei ta yu di Kòrsou ku nos nos tin ku bira, esei ta yu di Kòrsou ku no matter kua opstákulo tin, bo soño, bo idea, bo ta hasi un realidat. Anto ta p'esei bo tin un prome minister yòn awe tambe, pasobra mas soña, mas logra. I mi kier sa bo tambe a soña, bo tambe a logra. Ta kere un rekomendashon mi ke hasi bo, tene higiena Haltu den bo bandera, semper pa bo kushina ta limpi, pa na un dado momento bo mesa ora bo ta atendé ku kuminda pa otro hende ku e kos ta manera manera mester ta. Komprende? Anto ku bo tin tur bo kosnan na òrdu, ku bo tin bo bo ta di kèr, ku bo tin bo sa ku bo ta hasi tur e kosnan konforme reglanan di e Konforme pais. reglanan mi ta kompleto, konforme reglanan, konforme e reglanan. Nos bisa un felis dia di mama. Danki. No? Cuida bo yunan, cuida bo famia. Anto ata e gesto chikito aki di parti di nos pa hasi e yuda caminda. Bo mester e tas cu e cu e caminda e senan tin cu bay pa nan yega banco. Ha? Sigur, sigur, sigur. Ok. No, great, great. Nos ta nos a wòrdu di tep, mi ta kere un bia mas nan hasi nan trabou bon pasobra en bèrdat bo ta esun ku nos tin ku hika den spotlight pa diferente rason. No pa ta e mama, un mama ehemplar, pero tambe pa e echo ku bo ta e mikroempresario ku mi ta kere nos tin ku krea. Mi ta kere tin tin trabou. Ta un deseo wòrdu konsebí dikon so afgelopen zondag tabata tin barbecue. Anto nos a bai tuma. Mi tabata rabiá pasobra mi no tabata adekuadamente bistí pa mi a baha, anto mi a mira meneer Schotte. Dus, mi ta kere ta meneer Schotte su tata. Mi ta, e tabata mi hoofd di skol tempu ku mi tabata Pierre Laufer? Pierre Laufer, si. Anto mi di, e, e tabata un bon oportunidat pa mi por a kumind'é i a trese parti aki dilanti, anto sin sa tòg wak kon awe el a bira un realidat sin. Ah, ma bien e barbecue na, Sí, sí, na, sí, sí. na Saliña. Sí. Kon e kumida ta ta? Nos mes a kushina? Sí, ta bon, Sí? ta bon. Pero un poco arroba no su di mi Esto ta bon, esto ta bon. Bo tin mag di hasi un propaganda chikitu pa Zaida's Kitchen. Zaida's Kitchen su numero di telefòn ta 673 02 46. E numero ei bo por hasi uso pa pa yama pa bestelling riba djamars i djaweps i djadumingu. Great! Laga pa e señora Zutsaldra ta un ehèmpel pa tur nos mamanan. Laga pa nos ta e orguyo di nos yunan. Minister Presidente di Kòrsou Gerrit Schotte ta deseá tur mama di Kòrsou hopi bendishon i perseveransha pa sigui traha na bienestar di nos yunan ku mañan ta nos futuro. Aki nan ku señora Wilmans, e mama ehemplar di varios stepnan ku a drenta di diferente kaminda, spesialmente p'e rumbo di nos kompas riba e fecha bunita aki, djadumingu, Dia di Mama, kaminda ku obviamente boso Prome Minister ta desea kada mama un dushi dia, un nan dia kaminda nan ta wòrdu honrá. Pero mi ta kere ta e dia ku nos ta buta mas atenshon na nos mamanan ku ta aportá pa bèrdat nos por ta e yunan awe ku ta kontribuí bèk na nos komunidat. Mi ta yama boso kada un un danki di kurason pa tur e trabou bunita ku boso ta hasi pa laga e generashonnan di mañan ta generashonnan ku tin e e sentido di responsabilidat pa ku tur lokual ta bira tarea di nos na momento ku nos bira adolesente. I awe a toka na señora Wilmans pa E trabou bunita ke ta hasi komo mama pa su yunan, pero trambe e trabou bunita ke ta hasi komo e mikroempresario ku e ta, kushinando atrabes di un apoyo, ayudo ke el a haña atrabes di nos Banko di Desaroyo, den e kaso di Korpodeko. Awe e ta un empresario ku kada dia bèk di nobo sabi di usa su arte, lokual e sa hasi bon ku ta kushiná i prepará kuminda pa sierto skolnan den nos komunidat kaminda muchanan ta haña danki na su trabou bunita i danki na e trabou ku e sa hasi bon e tambe tin un negoshi ku ta generá su ingresonan pa por kria su famia. Un negoshi chikitu pero un muestra di un yu di Kòrsou mas ku ta buska pa na un dado momento den e pais aki ku yama Kòrsou e krea su propio ekonomia hasiendo trabou di un forma desente. I ta p'esei awe nos a skohe señora Wilmans komo esun ku nos a hinka den e lus positivo ei di e programa aki Rumbo di Nos Kompas riba e fecha bunita aki, Dia di Mama. Un saludo na kada mama i pasa un dushi dia. Televidente, dje forma aki nos yega na final di bo programa Rumbo di Nos Kompas. Tabata un placer di a presenta i informa bo awenochi. Laga nos bisa te otro siman ku Dios ke den un otro edishon di Rumbo di Nos Kompas. I mama, sigui disfruta di bo dia!